Hallelujah. Ŋmɛnɛ wɔbaakane hiɛnɔkamɔ he ŋmalɛ wiemɔi komɛi. We are reading about hope today. And may you receive what you are hoping for. God bless you. Yeremia yitso 17, kuku ni ji 7. Ajɔɔ gbɔmɔ ni kɛ ehiɛ fɔɔ Yehowa nɔ, mɔ ni Yehowa ji ehiɛnɔkamɔ. Hallelujah. Lala 33, kuku ni ji 21. Emli wɔnaa miishɛɛ yɛ, ejaakɛ egbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ wɔhiɛ ka. Hallelujah. Petro klɛŋklɛŋ wolo yitso 1, kuku ni ji 3. Ajɔɔ Nyɔŋmɔ ni ji wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo Tsɛ lɛ. Efɔ wɔ ehee yɛ lɛ diɛŋtsɛ emɔbɔnalɛ babaoo lɛ naa, ni eha wɔ hiɛnɔkamɔ ni gbooo kɛtsɔ Yesu Kristo shi ni ete kɛjɛ gbohii ateŋ lɛ nɔ. Hallelujah. Yeremia yitso ni ji 29, kuku ni ji 11. Mi pɛ mile jwɛŋmɔi ni mijwɛŋɔ yɛ nyɛhe, nyɛhe jwɛŋmɔi kpakpa, shi jeee efɔŋ, nɔ ni baaha nyɛ wɔsɛɛ hiɛnɔkamɔ lɛ aba mli aha nyɛ. Hallelujah. Yesaia yitso 40, kuku ni ji 31. Shi mɛi ni hiɛ ka Yehowa nɔ lɛ, amɛaana hewalɛ hee. Amɛaafiliki tamɔ okropɔŋ, amɛaajo foi ni etɔŋ amɛ, amɛaanyiɛ hu ni amɛgbɔjɔŋ. Hallelujah. Romabii awolo yitso 12, kuku ni ji 12. Nyɛnyaa yɛ hiɛnɔkamɔ mli, nyɛmiaa nyɛhiɛ yɛ amanehulu mli, nyɛhiɛa sɔlemɔ mli daa. Hallelujah. Lala 62, kuku ni ji 5. Nyɔŋmɔ pɛ ji mɔ ni misusuma efee kpoo emɛɔ, ejaakɛ lɛ ji mihiɛnɔkamɔ. Hallelujah. Lala 39, kuku ni ji 7. Ni agbɛnɛ, Nuŋtsɔ, mɛni mimɛɔ? Mihiɛnɔkamɔ fɛɛ ji bo. Hallelujah. Lala 25, kuku ni ji 5. Kplamɔ mi kɛnyiɛ onɔkwale lɛ mli, ni otsɔɔ mi nii. Ejaakɛ bo ji miyiwalaheremɔ Nyɔŋmɔ lɛ, bo onɔ mihiɛ ka daa. Hallelujah. Lala 71, kuku ni ji 14. Kɛlɛ mi lɛ, mihiɛ aaaka onɔ daa, ni majie oyi kɛteke nɔ. Hallelujah. Abɛi yitso 13, kuku ni ji 12. Hiɛnɔkamɔ ni baaa mli mra lɛ, ewoɔ mɔ tsui hela. Shi kɛji nɔ ni ashweɔ lɛ na ba mli lɛ, ehaa wala. Hallelujah. Romabii awolo yitso 15, kuku ni ji 4. Ejaakɛ nibii abɔ ni aŋma ato momo lɛ, aŋma ni etsɔɔ wɔ nii, koni wɔkɛ hiɛmiamɔ kɛ ŋmalɛi lɛ amli miishɛjemɔ lɛ ana hiɛnɔkamɔ. Hallelujah. Romabii awolo yitso 8, kukuji ni ji 24 kɛ 25. Ejaakɛ hiɛnɔkamɔ naa ahere wɔyiwala yɛ. Hiɛnɔkamɔ ni anaa lɛ, ejeee hiɛnɔkamɔ. Ejaakɛ namɔ hiɛ kaa nɔ ni enaa nɔ? Shi kɛ nɔ ni wɔnaaa lɛ nɔ wɔhiɛ ka lɛ, belɛ wɔkɛ tsuishiŋmɛɛ kwɛɔ lɛ gbɛ. Hallelujah. Korintobii awolo ni ji enyɔ, yitso 3, kuku ni ji 12. Agbɛnɛ akɛni wɔyɔɔ nɛkɛ hiɛnɔkamɔ nɛɛ hewɔ lɛ, wɔfeɔ ekãa babaoo. Hallelujah. Romabii awolo yitso 5, kuku ni ji 2. Lɛ enɔ wɔtsɔ, ni wɔkɛ hemɔkɛyeli lɛ ena gbɛ hu kɛba duromɔ ni wɔyɔɔ mli nɛɛ mli. Ni wɔnyaa yɛ Nyɔŋmɔ anunyam lɛ ni wɔhiɛ ka nɔ lɛ hewɔ. Hallelujah. Romabii awolo, yitso 4, kuku ni ji 18. Ni he ni kulɛ hiɛnɔkamɔ ko bɛ lɛ, ena hiɛnɔkamɔ kɛ he ni ehe eye. Mɔ ni etsɔ jeŋmaji pii atsɛ, tamɔ bɔ ni akɛɛ lɛ akɛ, nakai oshwiei lɛ aatamɔ. Hallelujah. Efesobii awolo, yitso 1, kuku ni ji 18. Nyɛmligbɛ hiŋmɛii anɔ atse, koni nyɛna nyɛle nɔ ni ji hiɛnɔkamɔ ni yɔɔ etsɛmɔ lɛ mli, kɛ egboshinii lɛ anunyam lɛ falɛ yɛ mɛi krɔŋkrɔŋi amli. Hallelujah. Romabii awolo, yitso 15, kuku ni ji 13. Shi Nyɔŋmɔ ni ji wɔhiɛnɔkamɔ lɛ kɛ miishɛɛ kɛ hejɔlɛ fɛɛ awo nyɛ obɔbɔɔbɔ yɛ hemɔkɛyeli mli, koni nyɛna hiɛnɔkamɔ ni ateke nɔ yɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ hewalɛ mli. Hallelujah. Hebribii awolo, yitso 10, kuku ni ji 23. Ni nyɛhaa wɔmɔa wɔhiɛnɔkamɔ jajemɔ lɛ mli ni awa ni ekagbugbaŋ. Ejaakɛ mɔ ni wo shi lɛ, anɔkwafo ni. Hallelujah. Lala 31, kuku ni ji 24. Nyɛ mɛi fɛɛ ni nyɛhiɛ ka Yehowa nɔ lɛ, nyɛwajea nyɛhe, ni nyɛfea ekãa. Hallelujah.